Halleluiah. Le a zak. Halleluiah. Khai le Topa na thupha hong pia in ah, 2024 a beina kha nang le kei gum dingin ah i Topa Jesu mi bangin ah hong pian kha. Tuni in ah Topa nuamtakin ah hong mangsak in ah, kal masa hun nuamte hong ngahtosak Topa in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang tawntung ta hen. Halleluiah. Khatvei i khut taklamte lamto in ah, Topa hoih luate ci-in ah thumvei pulak dih ni ei le, khat, nih, thum. Topa hoih luate, Topa hoih luate, Topa hoih luate. Halleluiah. Khat le khat fire na kipia unla. Fire na kici ziahziah unla maw. High five. High five na kipia unla, khat le khat khutpek na kibeng ziahziah unla. Fire, fire. Siapa i phawk man hi. Nuam e, mete, nui zel leng nuam e. Leitungah i nuntak hun sungin ah nuamtakin ah i om nuam den a, ahi zongin ah i Topa Jesu mahmah i et tak ciangin ah nuamtakin ah a om hun pen tam het lo hi. Leitungah haksatna tuamtuam hong thuakin ah, a vak sung hun khempeuh, leitungah a hun zatte khempeuh i ngaihsut kik tak ciangin ah, gimna, tawlna, khitui luanna le mite adingin ah a sepkhiatna, lunggimna bekbek Jesu in ah hong pua mawk hi. Tuni in ah i nuntakna sung i ngaihsut tak ciangin ah, haksatna sungah i om laitakin, gentheihna sungah i om laitakin, damlohna le buaina tuamtuam sungah i om laitakin, Jesu in kei thuak bangin ah thuak khin hi a, Jesu in ah tua ka thuak ding haksatna khempeuh hong zawhsak khin hi ta a maw ci-in ah, tua Jesu thuakna in ah nang le kei lungsim lungnopna hong pia kik in, thanem mite tha hong pia kik in, damlo mite damna hong pia, a kihencip pumpi kha khempeuh suahtakna hong pia i Topa Jesu hi. Halleluiah. Tua Jesu khutbetna tawh khatvei pahtawi ziahziah lai ding hi ne. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho mun nih kong sim phot ding a, a masa in ah Luka a lian 2, a neu 8 panin ah 11. Luka a lian 2, a neu 8 panin ah 11. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong taan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un. Mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Jesu a suak hi." A khat dingin ah Johan masa a lian 1, a neu 7. Johan masa a lian 1, a neu 7. Ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite in zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat i hi a, Ama Tapa Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Halleluiah. Ama Tapa Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh ci hi. Den ciangin ah thukhupna ah hih tawh thukhupna nei nuam hi hang. Kum sim in ah December kha i na dawn to a, i na muak to a. A diakin ah denin zong siapa in ah tampi hong gen khin in ah, hih bangin ah mangtak mete, ei pau le mangtak ci ziau leng thei ziau bang mete. Hiah mangtak kungte, inn lam bang hi leh tak kung maw, ko bang tak a hianga pua in ah, biakinn mai tengah, kongkhak tengah suang in, nahtang a luanga pua in a teh tawh a veka henkhawm in, tua ciangah mutpuak khawng hen in a tungah, ci danin ah December kha pen deihtakin ah kizem hi. December kha hong tun simin ah i lungsim khat pen kilamdang den hi. Bang hang hiam cih leh Jesu hong suah kha ahih manin ah, i lungsim khat a ngeina sangin ah tawm khat, a hua ci deuh khat om maw? Tuni takin ah, tuni tak lamin ah bang gen nuampi ka hiam cih leh lungdamna thu mah ka na gen nuam hi. Johan a lian 6-na sung i et tak ciangin ah, Johan a lian 6-na sungah an, Jesu in ah keimah in ah nuntakna an ka hi hi cih pen tamveipi na na kigelh hi. Tua manin ah a dang Lai Siangtho mun tuamtuam ah zong, Jesu pen an ahihna na na kigen in ah, tuni in ah ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, tu kha a i dawn kik, van panin ah mihing bangin ah hong piangsuk Jesu, naungek bangin ah hong suah kha, ama i hong puak lungdamna thu, gospel i cih in ah, mihingte adingin ah a manpha mahmah le san loh a phamawh thu ahihna. Bang hang hiam cih leh leitungah i nuntak nadingin ah, pumpi adingin ah an kine a, a diakin ah ei Asia mite in ah buhtang, buh huan in ah buh kinaknek phadeuh hi. Hih buh pen koi panin hong piang hiam cih i tak ciangin ah, buh kicing to in ah, tua khit tak ciang a hum in hong pai in, tua a hum pen sanset buhgawi napi in ah, buhgawi napi set a kipaihpih in ah, tua takah a hum in ah kisung in, tua setpi sung panin ah, buhtang mete, mun khatna buhtang hong luangkhia in, mun khatna panin ah a vai a hamte hong luangkhia in, mun khatna panin ah a vainel luangkhia in, mun khat lamah hi leh suang le ciang nennenteng teng, a hoih lo teng luangkhia in ah, hih bangin ah kidei zihziah hi. Ahi zong tua sung panin ah mihingte in bang ne i hiam cih leh a buhtang a takte ne hi hang. Tua ahih manin ah tua pen antak ci-in ah pumpi adingin ah antak, vaimim bang hi leh vaimim tangsa ci-in ah, i na ciamteh hi. A vainelte, a vaihamte ahih leh ganhingte khawng, vokte, akte, sakolte, bawngte i pia a, ahi zongin ah antak kici lo-in ah bawng an, sakol an, vok an, ak an kici hi. Tua ahih man mihingte i pumpi adingin ah i nek pen bang hiam cih leh antak ahi, buh adingin ah a sungah a tangsa tua i ne a, tua pen antak ci-in ah i na ciamteh a, i ne hi. Ahi zongin ah kha adingin ah bang kisam hiam, bang kisam leuleu hiam cih leh, i kha adingin ah an mah nek kul a, kha gilvah nadingin ah kha an nek kul hi. Kha gilvah nadingin ah i taksa an ahi buhsih vaimim khawng peuh i nek hangin ah i kha gilvah lo a, i taksa i gilvah in ah. Ahi zongin ah i kha, i sungah i kha, i nuntakna i kha a gilvah nadingin ah bang kisam hiam cih leh, van pana hong paisuk hih lungdamna thu ahi, gospel thu ahi, lungdamna thu a kici lungdamna thu pen i nek tak ciangin ah tua pen kha adingin ah antak hi a, tua in i kha tha hong dimsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungdamna thu in ah mimal kim hong hopih kimciat ta hen. Halleluiah. Jesu le Samaria numeinu Jakob tuikhuk ah hong kimu in ah hong kiho tak ciang, Jesu in ah bang na na ci hiam cih leh, Johan a lian 4 a neu 14na ah, ahi zongin keima kong piak ding tui a dawn khempeuh dangtak nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, piang ding a, ei pen nuntakna tuinak piang ding a hong ci hi. Halleluiah. Tua pen bang panin ah hong piang ding hiam cih leh, i leitung an nekna, vaimimte, buhtangte i nekna pan hong piang hi lo a, van pan ah hong paisuk a Tapa Jesu hong gupkhiatna thu, lungdamna thu, lungdam kha i cih pen tua hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu i nek tak ciangin ah, tua lungdamna thu i sungah hong tengin, tua lungdamna thu i sungah hong ten tak ciangin ah, mite in ah eite sung panin ah hong ne kikin, kim le pam ah u le nau a kuamah ciat in ah, nang sung pan, na kim na pam ah kha sung panin ah nuntakna, thahatna, thakhauhna piang kik mawk hi. Tua dingin ah Topa in mimal kim hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih danin ah i ngaihsut tak ciangin ah, khatvei tak ciangin ah ei Zomi, a diakin ah ei Zomite in ah i gen theih phat deuh bang om hiam cih leh, nawizu dawn le antak nek ci-in ah i na khen thei hi. Tuni-in ah ka tel kikkik bang om hiam cih leh, Topa in ah ka sung panin ah hong phawksak kik in ah, nawizu dawn i cih bang hi a, antak nek i cih bang hiam cih ka sungah Topa in ah hong hilh kikna khat om in ah, tua tawmcik khat introduction in ah kong gen nuam hi. Deni Lai Siangtho simna, Johan a lian 4 a neu 14na sungah, tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, piang ding a, piang nai lo, piang ding a, pai ding a, hong pai ding a, tua ka pai ding a, a piang nai lo, a piang ding, i ngaihsutsa, i sawmsa, mite, i geelsa, ahih kei leh den ciang biakinn panin ah ciah ding. Tua hong piang nai lo, a pai nai lote pen ding a kici ahih manin ah, hih pen genna hi in ah, a thu in ah hih ci ngaihsun pak leng, kha a dingin ah nawizu ne i cihcihte pen bang hiam cih leh, hih bangin ah gupkhiatna thu hong kigen, hong kigen in ah, i pianthak ma khawngin ah lungdamna thu hong kigen, hong kigen pen nawizu hong kitah, hong kitah na hi zaw hi. Nawizu hong kitah, hong kitah. Ahi zong i pianthak khit tak ciangin ah Jesu pen ka Gumpa, ka Honpa dingin ah sang khin ka hih manin, kei sungah bang om hiam cih leh, den ah Jesu i Samaria numeinu kiangah a gen ahi, kei piak ding tui a dawnte sung panin ah nuntakna tui phulkhia ding hi a cih. Jesu Gumpa le Honpa a sangsa minu mipa sung panin ah tua tui luangkhia ta ahih manin tua pen antak ne kici hi. I sang thei hiam aw? Lungdamna thu gen, lungdamna thu zahzah, lungdamna thu mah Topa nangma thu mah hi, nong gupkhiatna thu mah hi, nong hotkhiatna thu mah hi ci-a na nuntakna sungah na thanem hun ciang, na lungkiat hun ciang tua tawh tha la-in, phatna late sa, hymn bute sa, galhiam bute sa in ah Lai Siangtho simin tha na lak kikna pen antak a nene hi zaw hi ci-in ah Topan ka sungah hong hilh kik hi. Tuni-in ah tua lungdamna thu i ci-in ah Jesu hi a, den a i gen Johan a lian 6na a neu 26 khawng pan i et to tak ciangin ah Jesu in ah keimah in ah nuntakna an ka hi hi. pumpi nuntak nading an a na gen hi lo in ah, kha nuntak nading an a na gen ahih manin ah, kha nuntak nadingin ah an pen Jesu hi a, tua Jesu i cih pen tu kha i dawn van panin ah lei-ah hong tuaksuk, naungek bangah hong piang a, lungdamna thu hong puaksuk in, nang le kei mawhna khempeuh tankhia dingin ah hong piankhiatna kha lungdam kha. Tuucingte le mipilte ahi zongin ah, amaute kiangah kilangin ah, note adingin ah lungdam mahmahna kha hi ding hi. Lungdamna thu a puakin ah kong pai hi, ci-in ah vantung mite in a gen pen Jesu na hi mawk hi. Halleluiah. Tua Jesu, hong suak Jesu i inn sungah tung ngiat hen la, i mimal tungah tung ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah tua lungdamna thu i sungah i neih tak ciang, tuni-in ah tua lungdamna thu in ah, tua lungdamna thu i nek khit tak ciang, eite sung panin ah Topa'n a dangtakte adingin ah tui an a kisap bangbang, a kisam bangbang luangkhiasak hi. Halleluiah. Nang luankhiatsak ding hi lo. Kei luankhiatsak ding hi lo. Tunga pa luankhiatsak ding hi ve aw. Halleluiah. Lungdamna antak. Tua ahih manin ah lungdamna thu i cihna antak nekna hi a, hih antak i cih tak ciangin ah Jesu a na gen hi a, Jesu i cih pen lungdamna thu hi a, ci-in ah hih ahi bialbual teng lungdamna i cih pen Jesu, Jesu pen lungdamna, lungdamna pen antak, antak pen Jesu. Amau teng pen a kigenteh kawikawi ahih manin ah, hih teng pen telkhial lo a, i nuntakna sungah tua, tu kha panin ah i dawn hong suak Jesu naungek in ah i nuntakna sungah mun hong la ngiat hen la, Pasian in ah vantungah ei adingin hong koihsaksa na khempeuh lei-ah zong a ciam ding hong deih ahih manin, tua hong koihsak na khempeuh sungah a kicing mete, a kicing na khempeuh Topa in ah lei-ah zong hong ciamsak ngiat hen la, innkuan ading, mimal adingin ah a thakin ah Topa in hong suak naungek tungtawnin ah hih thupha hong tungsak kimciat ta hen. Luka a lian 2 a neu 8 panin ah denin ah i Lai Siangtho simna i suk tak ciangin ah, denin tawm lep khin hang in ah, December kha hong tun tak ciang i lungsimte tawm khat Jesu hong suahna le a diakin ah tu laitakin ah gal a omna ahi Israel gamah, ahih kei leh Jerusalem, Bethlehem cih khawng pen i mitkha tampi tai zaw maw, December kha. Hih bangin ah, singkungte khawng, biakinnte khawng a kizem i muh tak ciangin ah, khuasung khawngah i vak tak ciangin ah lampite ah, hih dan mah in ah kizem in ah, singkungte hoihtakin ah kizem in, innsungte ah kizem in, biakinnte kizem in ah, tua khit tak ciangin ah late, Christmas late kihong in ah, a lunglenhuai mahmah in ah pawlkhatte in ah kibawl thei hi. Pawlkhatte lelo tak ciangin ah tua Christmas la ahi, inn lam bangah zanhah khawng ciangah hong in ah, nam philphel a i loklam ziahziah dante pawl khawng mete. Zanhak, inn lam bang hi leh 24 ni nitak zanhak. Tawm thun, thawlkhat thawlnih khawng thun. Tua ciangah la, Christmas la hong lam ziahziah, nungak tangval lam ziahziah in ah zan thapai tua den ah kilam thei hi. Hihte i et suk tak ciangin ah i Topa Jesu hong suah kha ahihna hihte pen, a thakin ah kha dang tawh a kibang lo hi a. Inn kizemte, lampi kizemte, biakinn kizemte, khui kihongte, la kisate i et tak ciangin ah mun khatkhatte a lunglenhuai mahmah le a lungdamhuai mahmahna mun tampi na na om hi. A beisa kum bangzah lai-in, ka hun zat lai-in zong ka na gensa ahi. 1865 kum in ah hih USA panin ah Topa Jesu suahna ahi Bethlehem, Bethlehem ah hun zang dingin ah tangval khat va pai hi. Tua le hih ah panin ah A lol zaw deuh in ah 25 ni hun zang ding ahih manin ci-in ah amah zong 16, 17 ni bangin ah hih pan va leng in ah koi-ah hong lut masa hiam cih leh Jerusalem hong lut masa hi. Jerusalem hong lut tak ciangin ah Jerusalem khuasung teng a vak kawikawi tak ciangin ah Jerusalem khuasung tengah hih bangmah in ah kizem in ah mite in ah Christmas late hong in ah a lunglenhuai mahmah in ah mite omnate a muh tak ciangin ah amah zong, "Aw, Jerusalem noptuak si e maw," ci-in ah a lungdamna Topa tungah hong ko hi. 25 ni Bethlehem a lut ding ahih manin ah 24 ni zan in ah, denin siapa in hong gen khin, Jerusalem panin ah Bethlehem pen tai 6 kigamla hong ci hi. Jerusalem panin ah Bethlehem pai dingin ah 24 ni nitak lamin ah sakol tawh tua USA panin ah a pai tangvalpa hong pai, hong pai in ah Bethlehem a tun dekna mun khawng panin ah Bethlehem kigal mu in ah sakol tung panin ah Bethlehem a muh tak ciangin ah Bethlehem khuasung pen gamdai khipkhep in ah mei khawng pen inn lam dan in ah a lak a lak khawngah tang zihziah in ah inn lam khawng hi leh meilah na ci uh tam maw, meilah khawng kidem ete. No bang na ci uh tam thei lo, ko tua tak cimte bang meilah ci maw. In zawlhelna khawngah ko dan mei nei lo ko ciang maw, zawlhelna ka ciau ciang meilah de in ciah. Mi bel zawlhelna ciau cianga kuamah theisak ngam lo ei ve. Ko bel meilah de in ah khuasung teng a tawnto hi lai. Ui teng in hong nak to. Meilah de a kiciah to latlat cial in. Khuasung tengah hih bangin ah meitang a etlawm mahmah le a lunglenhuai mahmah Bethlehem khuasungah hih tangvalpa in ah hong gal muh cicia hi. Vantungte to tak ciangin ah aksite tangin vante dum kiuhkeuh in ah kim le pam a tak ciangin ah khate tangin ah lunglenhuai mahmah in ah kim le pam ah huihte nung thilthel in khua pen vot hiuhiau in ah sakol tungah hih bangin ah lampi ah hong paipai, hong pai tak ciangin ah vantung mite, tuucingte i omna munah a kilatna mun hong tung vat hi ci. Tua vantung mite, tuucingte kiangah kilang in ah tuucingte lau in ah a om laitakin vantung mite in lau kei un ci-in ah den ah i Lai Siangtho simna, note na lungdam mahmah ding uh hi. Note a dingin thu thak khat kong puak hi ci-in ah a na genna hih tangvalpa hong tung phei in ah khuahunte a ngaihsut tak ciang lunglenhuai mahmah lah vot hiuhiau in ah dai khipkhep in ah Bethlehem khua lah meite tang thilthel in ah meilahte kide in ah mite biakinn pai in ah vaksuk vakto in ah a om pen aman galmuh in ah a lunglenhuai mahmah hi ci-in ah hih laigelhpa in na na gelh hi. Tua bangin ah Bethlehem hong lut in Bethlehem ah 25 ni hun va zang in ah hun khempeuh a man khit tak ciangin ah inn lam hong ciah kik in ah USA hong tung kik hi. Ni khat a lungsim sungah hih tangvalpa'n bang ngaihsun hiam cih leh la phuah ding hong ngaihsun hi. La phuah ding a sungah hong suak in ah bang ngaihsun hiam cih leh a zan ni lama a paina Jerusalem panin ah Bethlehem a lut pheina sakol tung tuangin ah a pai laitakin ah vantungte dum kiuhkeuh in vantungah aksite te zihziah in khuahunte vot hiuhiau in ah huih in ah mut thelthel in ah a lunglenhuai mahmah laitaka vantung mite tuucingte omna a kilatna a tun pheina teng hong ngaihsun kha lian in ah bang hong phawk hiam cih leh, hih la hong suak hi ci. Bethlehem khua neu mite, aw, no lah ihsip ta maw? Hong gum Jesu hong suak hi lo maw? Tuucingten zong nuamin bia uh hi, ci-in ah, Bethlehem khua neu mite, no lah ihsip ta maw? Hong gum Jesu hong suak hi, hong gum Jesu hong suak hi lo maw? Tuucingten zong nuamin hong bia uh, lungdamin ei zong va bia ve ni. Hih la hong piankhiatna, Jerusalem panin ah Bethlehem a pai phei tak ciangin ah, Jesu suahna mun a tun ma, tua lamdung tenga, lampi dung tenga a ngah, a muh, ama i feeling, ama i ngaihsutna teng la in ah hong phuakkhia in ah, Bethlehem khua mite dai khipkhep in ah ihmu khipkhep in om laitak un, aw Bethlehem mite aw, note adingin ah, eite adingin ah Jesu hong suak hi. Eite hong tankhia ding Jesu hong suak hi. Eite hong gumkhia dingin ah Jesu hong suak hi, ci-in ah hih pa in ah la hong phuak in ah, hih la in ah nungta in mi tampi tak a nuntakna a khel leh mi tampi tak i lungsim a suk a la hong suak hi. A tang nihna ah bang ci hiam cih leh, aw kong it u le naute, ci-in ah u le naute ading, kong it lawm aw, tuni nang sung mun a awng hiam? Hong gum su naungek suak nuam hi. Bawngkuang sung lo mun dang awng lo maw? Na lung sungah tuni suaksak in. I la in ah bawngkuang sung lo ci-in ah, i Lai Siangtho sungah bel gan an nekna ci-in i tel theih dan hi in cin. Hih bawngkuang sung lo, gan an nekna lo, hih banga a niam ahi lo, hih mi ut lohna ahi lo, hih a niam mahmah mun ahi lo munah Jesu suak thei lo maw leh, bang hanga hih a niam penpen ah i Gumpa ding hong suak hiam? Tuni in ah tua i Gumpa ding pen tua takah suaksak nawn kei ni in ah, i lungtang sungah suaksak ni ci-in ah tang nihna hong at hi. Tuni in ah Jesu in a deih a kammalpi pen hih hi. Keimah in ah van panin ah kong paina, lei-ah mihing bangin ah kong pianna pen mipil, misiamte, mihaute, miliante ading bekin ah hong pai ka hi kei a ci. Mi gentheite le a haksa mahmah, a genthei mite theih loh mite a kaikhia dingin ah hong pai hing ci e. Halleluiah. Eite ading i lungdam mahmah ding. Eite adingin ah i gumpa ciang bek hi lo, i tanpa ciang ding bek hi lo, i haksatnate khempeuh ah zong hong zawhpih ding amah Jesu hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah leitungah na tampi hong semin, i tawpna lam lutsuk ni in ah, Johan masa a lian 1 a neu 7na ding a i simna ah bang na na gelh hiam cih leh, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. I mawhna khempeuh panin ci hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh sisan thu gen hi. Tuni-in ah mihingte adingin ah a thupi penpen in ah bang hiam cih leh sisan ahi hi. I nuntakna Nuntakna pen sisan hi a, i sisante na sem kei leh mihingte kinungta lo hi. Tua ahih manin ah i kha i nuntak nadingin zong, a nuntak nadingin zong sisan mah kisam a, tua sisan pen mihingte hong piak theih sisan hi lo a, Jesu sisan bekin ah hong nungtasak thei hi. Halleluiah. Halleluiah. I dam loh ciang, a zaw deuh ah nupite nau a suahtak ciangin ah a tamzaw a kisap uh pen sisan kisam uh hi. Siavuante in ah sisan zongin ah, i omna USA leitang bang ahih leh vante kicing ahih manin ah, neih le lamte kicingin ah sisante pen a omsa in zong a om tamzaw hi. A diakin ah Kawlgam bang hi leh sisan kisam hi. Ka sangkah lai-in ah khatvei lai sinsin ah class ka neih laitak uh, siate khat kawngkhak ah hong dak tum in ah, hih panin ah sisan a lu nuam na om uh hiam? Zato ah nupi khat nau suak nuam, nau suak zo lo in ah sisan kisam hi. Tua sisan om kei leh amah a nau suak bek hi lo in ah si ding hi. Tua ahih manin ah sisan a lu zo ding i om hiam ci-in ah siate khat in ah kawngkhak panin ah hong pulak hi. Tua hi leh tua a dam lo nupinu, nausuaknu pen a sisan bang hiam ci-in ah ka duhtak ciangin ah a sisan pen A hi hong ci. Kei ka sisan pen A hi. Tua hi tak ciangah kei zong bangci ka hiam cih leh ken hawm zo ning ei ci-in ah class panin ah zato ah, zatopi ah, Tedim zatopi ah va pai phei in ah siamahte kiangah tua a dam lo nupinu, nausuaknu pen ken ka sisan hawm nuam ing ka va ci a, siavuante, siamahte hong nuam mahmah in ah khan sungah hong paipih pah in ka ban panin ah sisan hong lakhia in ah thawl khat hong lakhia hi. Tua ka sisan pen tua nupinu tungah sungah kithun in ah tua nupinu pen damna ngah in a nau nuamtakin a suak thei ci-in ah siate in hong gen kik hi. Ahi zong ko kimu kik lo hi ung. Tua hi leh bang hangin ah tua nu in ah sisan tua tawh nungta thei hiam cih leh, kei sisan le ama sisan kituak ahih manin ah ken ka sisan a hawm thei bek ka hi hi. Khan sungah mi tampi tak om a, class dangah zong mi tampi tak om a, sisan A ahi zong mi tampi tak om dingin ka na ummawh hi. Ahi zong mi khempeuh in a sisan pia ngam lo hi. Sisan dangten zong hawm thei lo hi. A a kisam pen A sisan bek mah in ah hawm thei hi. A kisamte adingin ah a kisap uh sisan a om ciangin ah tua sisan bek mah in ah a kisam a cina mite adingin ah kimanna nei in ah nuntakna piangsak thei hi. A sisan a kisam pen B in hawm thei lo a, B sisan a kisam pen A in hawm thei lo hi. O sisan a kisam pen A in hawm thei lo a, B in zong hawm thei tuan lo hi. A kisapna munmun ah a kisamte bekin mah hawm thei a, tua a kihop ciangin nuntakna thahatna piang pan hi. Ahi zongin ah tuni-in ah bang om hiam cih leh, eite adingin ah a thupi mahmah bang om hiam cih leh, tuni-in sisan khempeuh tawh a kituak, i kisap hunhun a a kingah thei sisan khat om a, tua in Jesu sisan hi. Na kisap hunhun in ah Jesu sisan kithun thei hi teh. Na kisap hunhun in ah Jesu sisan pen a baihsa a om hi. Bang hun in ah Jesu sisan kithun nuam na hiam? Bang natna tawh Jesu sisan kisam na hiam? Jesu in ama sisan pen a baihsa in ah hong koihsaksa hi. Singlamteh tung panin ah Jesu in ah a sisan hong buakhia cih pen lei-ah a buakhia hi lo a, Tuni dong ciang mah a kisamte a ding hong buabua lai ahi ve. Halleluiah. Tua pen tua i dawn Jesu naungek ahi. Halleluiah. Lungdam huai mete. Tuni-in ah i nuntakna sungah i dangtak pen in ah bang hiam, i kisap pen in ah bang hiam? Jesu sisan hi. Tuni-in ah na gilkialna, na dangtakna, na kitangsapna ah tua Jesu sisan thun in. Aman a baihsa na hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte ading ahih leh i kibatpih nambat bek, i kibatpihte bekin sisan hong hawm thei a, i kibatpih mite nangawn zong hong hawm nuam lo mi tampi om lai ding hi. Ahi zongin ah Jesu in ama sisan pen i it het lo-in ah singlamteh tungah hong piakhia in, a sisan hong luang, hong puakhia in, tuni dong ciang, tuni dong ciang a sisan pen a baihsa in ah Jesu in ah hong luikhia khin ta hi. Tuni-in ah bang munah Jesu sisan kisam na hiam? Tuni-in ah hong suak Jesu naungek, van panin ah hong paisuk naungek in, naungek ciang bek tawh hong paisuk hi lo a, ama sisan mahmah hong kengsuk in, ama sisan mahmah lei-ah hong puasuk in, tua sisan pen iksik het lo-in ah leitung mi khempeuh adingin ah hong puakhia, hong piakhia hi. Halleluiah. C.K. Khan a la phuahna ah, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi a bawlsiat, lampi a bawlsiat thuakin, liam le bai-in i om zong, aman hong, bang a le, aman hong huh in, hong phong in, a liangko tung hong pua hi. A liangko tungah hong pua hi. Aman hong huh in ah a liangko tung hong pua hi. I tate pen a neu lai-in ah i liangko tungah pua hi hang. I tate pen a neu lai-in ah a ban pan len in ah lampai kisinsak hi hang. I tate pen a neu lai-in ah i angah pom in ah tawi hi hang. I tate pen a neu lai-in ah i liangko tungah tuangsak in ah amau painopna paipih in, lampite ah vakpih in, innsungte ah vakpih in ah a liangko tungah pua hi hang. Bang hang hiam cih leh i tate in ah tua a sangna mun panin a muh nading ahi zong, a lungdam nading ahi zong, a pate in ah, a nute in ah i sep theih bangin ah i tate adingin ah i sepkhiat a tuamtuam tampi om hi. Jesu in ah mi gentheite le mi cimawhte le a haksa mite ading, mi khempeuh adingin ah van panin ah lei-ah hong tuaksuk in, a niam pen munah omte hong phongto in ah a liangko tungah hong pua in, haksatna khempeuh pen hong puakpih in, gentheihna khempeuh hong puakpih in, tua khempeuh a zawh khit tak ciang vanah i Pa kiangah amah a na pai kik hi pan hi. Tuate khempeuh a zawh khit ciangin ah vanah a pai pan hi. Zo lo hi leh Jesu pen van kah nai lo ding hi. Zo khin ahih manin ah Jesu pen lei panin ah vanah va kahto in nang le kei hong huh dingin ah Huhpa Kha Siangtho hong paisak hi. Halleluiah. Tuni-in ah hong suak Jesu naungek in ah mimal kim le innkuan sungah hong tung ngiat hen la, tuni-in ah innkuan in, mimal in ah i kitangsap, i natna, i satna, i haksatna, i gentheihnate ah i thun ding thu dang le dang hi lo a, Jesu sisan hi zaw hi. Jesu sisan in ah i kitangsapnate ah a baihsa in a ready san om khin ahih manin, Tua sisan mah kithunin, tua sisan mah samin, tua sisan mah a pulak ngiat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Online pana hong en khempeuh zong Topa'n damlote tungah damna hong pia ngiat ta hen. Suakta lo mite Topa'n suahtakna hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah biakinn hong pai khempeuh tungah zong Topa'n a lamdang ama ompihna hong tungsak ngiat ta hen. Hong suak Jesu naungek-in ah hong puak ama vangliatna khempeuh zong Topa'n innkuan kim ah hong tungsak ta hen. I kitangsapnate khempeuh tua hong suak Jesu naungek hangin ah innkuan kim ah hong tung ngiat hen la, vantung mite in ah tuucingte kiangah lau kei un, note na lungdam mahmah ding uh ahi hi a cih mah bangin hong suak Jesu hangin ah innkuan sungah lungdamna om ngiat ta hen. I kitangsapnate khempeuh a kicinna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu naungek khutbetna khat vei pia ziahziah lai ni ei leh. Halleluiah. Halleluiah.